sel kevadel esmakordselt Epstival 16. mail kell 18 EBS-i hoovialal. Kõikide EBS-i tudengite, vilistlaste ja õppejõudude suur ühispidu. Esinevad Tanel Padar ja bänd, Grete Paia, Ikevald Rannap, Anett Kulbin, EBS Kammerkoor ja DJ Duo Bambossa Brothers. Piletid piletile vist omadele, vaid 5 eurot. Suur Epsikate festival Epstival 16. mail EBS-i hoovialal. Näeme seal!